Bienvenidos a otra lección cortesía de Teachlen Ecuador. En esta ocasión veremos el sonido de las vocales juntas A, U. Estas vocales juntas producen el sonido O, O. Este mismo sonido es producido también cuando la vocal A y la W se juntan. Tenemos el sonido nuevamente O, O. Los siguientes ejemplos han sido seleccionados de acuerdo a su frecuencia de uso. Vamos a mirar aquí, tenemos palabras como Paul, because, August, strawberry, yawn, draw, and so. Vamos a mirar más ejemplos. Tenemos la palabra raw, que quiere decir crudo, low, que quiere decir ley, y crawl, que quiere decir gatear. Y con esto finalizamos nuestra clase de hoy. Hemos aprendido cómo la vocal AU y AW hacen el sonido O. Hasta la próxima lección. Gracias.